tempus abit et venit, discipuli progrediuntur ego maneo, sed aliqua habeo vobis consilia audite diligenter. Salvete sodales, haec series est Rem Tene, est serie sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis cum de discipulorum promotione loqui velim. I'd like to talk with you all today about the promotion of students, about the graduation of students. Hodie vobis cum de discipulorum promotione loqui velim. Mensis Junius est. In Nova Anglia, discipuli Lucaia sua, their high schools, Lucaia sua, relinquunt, leave behind, relinquunt, et diplomata sua accipiunt. Hic mos, this custom, hic mos, qui quotannis fit, happens every year, quotannis fit, valde pulcher est. Discipuli maxime gaudent, quia diplomata sua adepti sunt. They have acquired, they have gotten, they have achieved. Adepti sunt. Adipisci, to acquire, to achieve, to get. Adipisci diploma in Lucaio etiam aliquid pulchrum est. Hic pauca consilia dicere illis discipulis qui me audiunt, volo. Primum quod dicam, the first thing that I'll say, the first thing I have to say, primum quod dicam est hoc. Solum pecuniam solve pro eo quod emere potes. Ne aes alienum debt, aes alienum tibi accumules. Secundum quod dicam est hoc. Operam da. Give effort, give attention, try your best. Operam da et amicis tuis et studiis. Studia te promovebunt, amici animum alent. Will nourish your heart, will nourish your soul, your mind. Animum alent. Tertium quod dicam est hoc. Te et valetudinem tuam, your health. Valetudinem tuam diligenter cura, take care of. Cura. Studiis vel officiis operam dare, non potes si aegrotas. Quiesce rest, quiesce cum necesse est. Quartum quod dicam est hoc. Festina lente. Hurry slowly. Festina lente. Si nimium festinas, vita transcurret, will run away, will get away from you. Transcurret. Vive praesenti, nec antea, nec postea. Posteremo hoc dicam. Semper est tempus nova petere, et nova discere. Hugo sancti victores hoc olem aiet. Once upon a time he said, olem aiet, omnia disce, videbis postea nihil esse superfluum. Superfluous, extraneous, not important. Superfluum, rectissime dixit. Utinam optimat Fausta, vobis contingant. I hope that the best things and propitious things touch upon you, happen for you. Utinam optima et Fausta, vobis contingant. Manete sodales, nam iterum totam rem dicam, calerius et sine vocabulis anglicis, hoc est quasi certamen. Tu potes certare, tecum, potesne intellegere ea quae dicam calerius et sine vocabulis anglicis? Viderimus. Salvete sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum, ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis cum de discipulorum promotione loqui velim.
Mensis Junius est. In Nova Anglia discipuli Lycaea sua relinquunt et diplomata sua accipiunt. Hic mos qui cotannis fit valde pulcher est. Discipuli maxime gaudant quia diplomata sua adepti sunt. Adi pisci diploma in Lycaeo etiam aliquid pulchrum est. Hic pauca consilia dicere illis discipulis qui me audiunt volo. Primum codicam es hoc. Solum pecuniam solve pro eo quod emere potes, ne ais alienum tibi accumules. Secundum codicam es hoc, operam da et amicis tuis et studia te promovebunt, amici animum alent. Tertium codicam es hoc, te et valetudinem tuam diligenter cura. Studiis vel officiis operam dare non potes si aegrotas, quiesce cum necesse est. Quartum quodicam es hoc. Festina lente, si nimium festinas vita transcurret, vive praesenti, nec antea, nec postea. Postremo hoc dicam. Semper est tempus nova petere, et nova discere. Hugo sancti victores hoc ole maiet. Omnia disce, videbis postea nihil esse superfluum. Rectissime dixit. Utinam optima et fausta. Vobis contingant. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem. Quid vos? Sunt ne alia consilia quae dicere vultis? Sunt ne haec bona consilia? Facite nos certioris infra inter commentarios vel etiam apud situm nostrum habesne lac.com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra, ergo scribite nobis. Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis. Speramus fore ut hoc episodium vobis placuerit. Si placuit vobis hoc episodium, spectate et hoc episodium nam multum vobis placebit. Iam ne subscripsistis nobis? Si non ecce. Skis quid sit faciendum. You know what you gotta do. Skis quid sit faciendum. Curate vos ut in proximum aleatis et memento te sodales. Rem tenete, verba sequentur.